Хас мүнүүтэлээх буоларый, а? Хас мүнүүтэлээх да? Отун 15 игин 10 мүнүүтэ. Ото эн эйиэхэ эн төһө хайы-хайыккын сөбүлээн? Кэпсиирим элбэх була дьиҥинэ. Мин былааны ыл Пушкин олоҕун батыһаммын кэпсиэм уо. Аха. Пушкин саха литературатын туһунан кэпсиэм. Аха. Ол ордук буолар. Пушкины киһи барыта билэр. Уонна киниэхэ да мин тугунан киириэҕин, Матюшкинынан киириэҕим кыратык. Аха. Матюшкин. Петр Петрович. Үшүт көстөр? Манныктар. Аха. Чэ. Чэ, аалатым. Чэ, уһулла барда. Александр Сергеевич Пушкин нуучча норуотун гениальнай поэта, Россия национальнай литератураларын үөскэтиигэ уһулуччу өҥөлөөх үтүөлээх киһинэн буолар. Мин саныырбынан Александр Сергеевич Пушкин нуучча литературатын арҕааҥҥы уонна греческэй кэмнээҕи туохтартан эйгэттэн арааран чопчу нуучча литературата маннык буолар диэн ис хоһоонноон суруйбут улахан үтүөлээх киһи буолар. Өскөтө Александр Сергеевич Пушкин нуучча литературатын билиҥҥи национальнай литературатын төрүттээбэтэ эбитэ буоллар, биһиги сахалар даҕаны, атын даҕаны Россия норуоттара, норуодунастара литературабытын кыайан үөскэтиэхпит суоҕа буолуо дии саныыбын. Ону өйдөө, биһи сахалар суруйааччыларбыт олус наһаа дириҥник өйдөөбүттэрэ. Ол курдук 1937 сыллаахха Пушкин өлбүтэ 100 сылынан сибээстээн Советский Союз бүттүүнүн үрдүнэн Пушкиҥҥа билиэтэһэн күннэри тэрийэн ыытыы туһунан улахан уураах таххан турар. Ол уурааҕынан сибээстээн сир аайы ханна литературнай киин баар сиригэр, ханна литературалаах норуоттарга барыларыгар тэрийэр тэрийэр комиссиялар үөскэтиллибиттэрэ. Ол курдук Саха сиринээҕи Пушкиҥҥа аналлаах комиссияны тэрээһини сүрүннээбит киһинэн Платон Ойуунускай буолбут. Кини ол тэрээһин председателэ этэ. Иннинэ 1937 сыллаахха Пушкин суолтатын туһунан, кини национальнай литератураларга үтүөтүн-өҥөтүн туһунан санатар олус үчүгэй дакылааты Платон Ойуунускай оҥорон турардаах. Онно кини эппитэ, биһиги саха литературатын суруйааччылара Александр Егорович Пушкин сүрүн айымньыларын, гениальнай сүрүн айымньыларын бүтүннүүтүн тылбаастыахпыт диэн. Ити улахан программнай этии этэ. Ол гынан ити этии олоххо киириитэ олус наһаа ыараабыта уонна сүрдээх уһун кэмнэр усталарыгар ити процесс барбыта диэн этиэхпин наада. Ону биһи билиҥҥи литературабыт ол туһунан тоҕо эрэ кыайыам маккыгар оҕустарбаттар быһыылаах дии саныыбын. Итини үөрэтиэхтэрэ наада этэ. Ол ону мин өссө студены сылдьаммын өйдөөбүтүм. Ол иһин буоллаҕына мин 1994 сыллаахха дипломнай үлэбин көмүскээһиммэр Евгений Онегины тылбаастаабыт саха поэта Чурапчы Болтоҥотуттан төрүттээх Гаврил Иванович Макаров Дьон Дьаҕылы Евгений Онегин тылбаастааһынын туһунан уонна кини олоҕун туһунан аан бастакы дипломнай үлэни суруйбутум. Ол дипломнай үлэбэр мин кэнники 74 сыллаахха Дьон Дьаҕылы диэн монографияны суруйбутум. Ити монография миэхэ Пушкин, Пушкины саха литературатын историята чугаһаатын өйдүүрбэр олус улахан тирэҕинэн буолбута. Онтон 1999 сыл тиийэн кэлбитэ. Ол эмиэ Пушкин улахан үбүлүөйүн кытта сибээстээҕэ. Онон сибээстээн 1999 сыллаахха мин бэлэмнээх киһи быһыытынан Пушкин уонна Саха сирэ диэн кинигэ, кинигэни бу кинигэни 99 сыллаахха суруйаммын издательствоҕа киллэрбитим. Тоҕо мин ити кэмҥэ бэлэмнээх этим. Ол, ол, ол бэлэммин билигин салгыы хайыннаран өйдөөтөхпүнэ сөптөөх уолга туруммут эбиппин. Тоҕо диэххинэ Пушкин сүрүн айымньытын тылбаастаһан эпопеята саха литературата хайдах саҕаламмытын уонна хайдах түмүктэммитин туһунан билим иһин интеллигенциябыт улахан туруктаах өйдөбүлэ суох. Ол ону баар оҥороору мин ити боппуруоска ылсыбытым. Тоҕо диэтэххинэ, Пушкин 1937 сыллаахха кини өлбүтэ 100 сылын бэлиэтээн эбээстээн оргкомитета тэриллибиттэрэ, тэрийэр комитеттар. Ол онно ол кэмҥэ сахалар икки кинигэлээх көрсүбүттэрэ Пушкин ити бэлиэ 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 тугун бэлиэ кэмин. Бастакы кинигэни Пушкин лирикэтэ лирикэтиттэн манна Дьокуускайга таһаарбыттара. Иккис кинигэни Саха сирин Москватааҕы отделениетыгар онно бэчээттэтэннэр икки кинигэ. Онон Пушкин 37 сыллааҕы бэлиэтээһинин сахалар икки кинигэлээх көрсүбүттэрэ. Онтон күн-дьыл ааһан испитэ. 1937 сыллаахха Владимир Ойуунускай тохсунньу бастакы күнүгэр Кыым хаһыакка инники инники страницаҕа бэчээтэллэр диэн маннык рубрика баар этэ. Бэчээттэммит ол рубрикаҕа мин Александр Егорович Пушкин ырыаларын, олоҥхолорун хайаан даҕаны тылбаастыаҕым диэн ис хоһоонноох Владимир Савинскай интервью биэрбитэ. Ол гынан баран онтугутун хомойуох иһин кыайан толороохтоботоҕо, бэйэҕит билэҕит, хайдахтаах курдук ыарахан ыар нүһэр дьыллар күннэр үүммүттэрин 38 сыллаахха соҕуруу туохха депутат буолан баран бара сылдьан тутуллан иккигэ тутуллан хааллан онон репрессиянан халааттабыта Ол гынан баран төһө даҕаны репрессия Василий Ойуунускай үтүө баҕатын быһа түспүтүн иннигэр саха суруйааччылара ону салгыы илдьэ барбыттара. Дьэ хайдах ньыманан илдьэ бардылар? Тугу оҥордулар? Туох хайысханан илдьэ бардылар диэн боппуруоска эппиэттиэххэ сөп маннык. 1949 сыллаахха сүрдээх халын Пушкин талбыт айымньылара диэн кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэ ол кинигэ буолла дьэ Владимир Савинскай били Кынчаалыгын диэн хоһоонун тылбаастаабыта киһи ааттаабатаҕа, норуот өстөөҕүнэн ааҕылла сылдьар кэмэ буолаахтаатаҕа. Ол курдук ыарахан куһаҕан сымыйаҕа балыллан хаайыыга сытан өлөөхтөөтө 39 сыллаах. Ол да буоллар Пушкин хоһооннорун лирикатын тылбаастаабыттар. Ол кинигэ туох уратылааҕый диэн. Ол кинигэ Пушкин хоһооннорун лирикатын, Пушкин прозатын уонна Пушкин драматическай айымньыларыттан түмэн оҥоруо этэ. Ити диэри тоҕус сыллааҕы тахсыбыта. Ол онно биир да тылынан Пушкин гениальнай айымньыта Евгений Онегин тылбааспын сылдьарын туһунан суруйааччылар биир да тылынан эппэтэхтэрэ. Ол кинилэр куһаҕаннара буолбатах, ол кини билбэттэриттэн буолбатах, аһары сити билэллэр, Пушкин Евгений Онегина тылбааспына сылдьарын наһаа үчүгэйдик билэллэр. Ол гынан тоҕо тылбаас маннык тылбаастыы сылдьар киһи баар диэн эппэтэхтэрэ буолуой? Дьэ, ити боппуруос олус дириҥ, харыстаналлар. Тоҕо диэтэххинэ ити биһиэнэ биһиэнэ сыллардаах үнтү сынньалла сылдьаллар, киһи бүтүннүүтэ үөҕүллэ-мөҕүллэ сылдьар, киһи бүтүннүүтэ айымньытыт критикэлэммит кэмэ иннин-аннар харыстананнар, кэнники хайда эрэ төлө охсон таххарга, инники күөҥҥэ туттар туохтаах эрэ буоларга дьулуһуу баҕа санаа саха оччотооҕу ырыаччылара наһаа дириҥник инник кэммитэ. Ол иһин буоллаа буолуо, Евгений Онегин тылбаастана сылдьарын туһунан олох биир да тылынан быктарбатахтара. Ити кэмҥэ Евгений Онегин сүрүн улахан аҥаара тылбаастаммыт кэмэ этэ. Тоҕо диэтэххинэ, ону хантан билэҕин диэтэхпинэ, 1904 сыллаахха Эллэй Хотугу сулус альманахха эрэдээктэрдии сырыттаҕына Эллэйгэ Дьон Дьаҕылы Макаров Гаврил Иванович Евгений Онегин бастакы главатын толору тылбаастаабытын сүрдээх улахан кумааҕыга сыһыаран суруйан киллэрбитэ. Ол Ойуунускай болотун 9 сыллааҕа сэтинньи 31 күнүгэр өллө. Онтон кини буоллаҕына нөҥүө сылга уже Евгений Онегин бастакы главатын тылбаастаан киллэрэр. Бу туох көстүүнүй? Манна ким төбөтө үлэлиэн сөбүй? Бу хайдах баар буолан хаалла мискээһэттэ? Ити боппуруоһу биһи ситэ чинчийиэхпитин наада. Ол иһин ол чинчийиигэ иһин киһи өйө кыайар өрүтэ баар. Тугуй диэн. Евгений Онегина тылбаастаах дьон дьаҕаларыйдаах уйбут Болтоҥо суруйааччыта Биэн ордуна түөрт сыллаах Евгенийгэ таһааран баран биэн ордуна алта сыллаахха өлөн хаалаахтаабыта ыалдьан аллайыаха бара сылдьан. Онтон өлбүтүн кэннэ биэһин ордугуна аҕыс сыллаахха Инникити Эртюков, Инникити Луреч Эртюков диэн саха фронтовик поэта баар этэ. Ол киһи кини ким дьон дьаҕылы талыыбыт эмиэ диэн кинигэни обургу кинигэни таһаарбыта. Ол ол кини ол кинигэҕэ биир строка баар. Киһи болҕомтолоох киһи таба тутар строката. Онно эппит маннык. Мин хаста даҕаны истэн турабын. Полотенец Ойуунускай эдэр поэты Гаврил Иванович Макаров дьон дьоҕулана тылбаастарын уонна хоһооннорун олус диэн сөбүлүүрүн туһунан. Дьэ, ити туох тылларый? Ити тыллар миэхэ дьэ туох санааны үөскэттилэр. Ити наһаа сыаналаах, наһаа сыаннай, наһаа улахан информацияны биэрэр элбэх күн-дьыл ситимин тардан аҕалар ыстыракаалар буолаллар. Итинтэн мин эрийэн таһаарбытым, өйдөөн таһаардым тугу? Полотенце Ойуунускай эппитэ дии 37 сыллаахха биһиги саха уруйааччыта Пушкин айымньыларын гениальнай дьонун толору тылбаастыахпыт диэн. Толору тылбаастыырга дьулуһар буоллаҕына, Евгений Онегины тылбаастаабакка эрэ эн хайдах Евгений Пушкин гениальнай айымньыларын толору тылбаастаатым диэххэ сөбүй? Хайдах да кыаллыбат. Ол иһин буолла кини дьэ Тоҕо дьон дьаллыгын сырарый? Дьон дьаллы педагогическай училищеҕа, Чурапчытааҕы педагогическай училищеҕа, ити Семен Иванович Новгородов аатын училищеҕа Читаҕа үөрэнэ сылдьан, арҕааҥҥы омуктар поэттар, поэттар хоһооннорун тылбаастаан «Просвещение» диэн олохтоох илиинэн суруллар хаһыакка таһаарар этэ. Ол, ол хаһыат, ол таһаарбыт хоһооннорун үҥсэннэр бу киһи дьэ хотугу арҕаа дойдулары тутта диэннэр үҥсэннэр хайааннар училищеттан үүрбүттэрэ. Ол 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 бирисиэрэ буолбута дьон дьаҕылыгар үүрүүллэригэр. Ону була Пушкин 37 сыллардаахха ким билиэти көрөөхтөөбүт. Полотевич Славинскай. Ону Ойуунскай була туохха наадыйарый? Арҕааҥҥы литература тыынын өйдүүр поляка тылбаасчыка наадыйар. Онно киһи суох. Ким баарый? Ити суох этээччи Ол иһин буоллаҕына дьэ кини аны аһаатахха Савиннарга иккиэн күтүөттэр Полотевич Савинскай уонна ким Гаврил Иванович Макаров дьон дьаллык күтүөттэр. Иннинэ иһин көрсүбүттэрэ, хайаабыттара, эйэргэспиттэрэ игин буолуо. Ол иһин ол дьон дьаҕылы хоһоонун уонна тылбаастарын туохтуур. Онон кини арҕааҥҥы литературатын билэр тылбаасчыта наадыйар. Ол иһин буоллар дьэ киниэхэ хайдара гынан эппит буоллахпына, Евгений Ильина тылбаастыырга эн холонон көрбөккүн дуу дуо диэбитэ буолуо диэн. Мин логично, ити логическай өйдөбүл тахан кэлэр. Сөп. Дьэ ол иһин буоллаҕына дьон ким Ойуунускай эрдээх өлбүтэ сыл да буола илигинэ Евгений Ильин бастакы лабаатын тылбаастаабытын Эллэгэ көрдөрө киирэр. Бадьаҕыда уһун кэмнээх үлэ буолбатах да. Уһун кэмнээх үлэ. Ону буоллаҕына Эллэй суруйар манна харандааһынан перевод взял правильный тон, не грипп, не музыкален. Өссө кыратык көннөрү түһэн аҕал диэн билиэтэҕин олорор. Дьэ ити курдук Евгений Онегин хааман киирэн барбыта тылбаастанан эрэ. Аны туран дьэ Евгений Онегин тылбаастаныыта олус уустук. Евгений Онегин олуктара хайдах оҥоһуллубутай? Пушкин хантан булбутай бу аан дойдуга суох ыстарапааны? Онегинскай ыстарапааны. Кини тугу булбут эбит? Былыргы хайа эрэ омуктар храмнарын тугун эскиһин булбут эбит. Икки храм киэнин. Ол храм тутуллубут туохтарын эскизтэрин үрүт үрдүгэр уурдаҕына Кини Онегинскай ыстарапааларын төрүттүөхтээх олуга тахан кэлэр. Онон ол онно ол иһин ити киниэхэ баара. Оннук эстрагалаах ол туһунан Пушкин. Ону ити булан Трубин диэн улахан литература баар этэ. Ол киһи аан маҥнай ити күлүүһүн арыйбыта. Онон Евгений Онегин мээнэ айымньы буолбатах. Аан дойдуга суох физическэй структуралаах Туһунан олох атын, ким да туттубатах структуралаах айымньыта Евгений Онегин ити курдук ирипэмэтэ игинэ комбат оҥоһуллубут эбит. Дьэ онон дьон дьаҕылы дьаҕылы ону тутуһан туохтаан диэти Евгений Онегин тылбаастыыр. Уон ордууна түөрт сыл устата бу манна олоҕун уонна түөрт сылын биэрэр дьон дьаҕыла. Онто туран дьэ 1954 сыллааха Москватааҕы. Горькай институту бүтэрээри сылдьан Евгений эйигин таххар буолла, кэлэн кинигэҥ корректуратын бүтэһик корректуратын көр аах диэннэр ыҥыран ыланнар манна кэлэ сылдьан сылдьар, дойдутугар кэлэр, үлэлиир, көннөрө хайыыр, эбэр-саҕар, дьонтон кинигэ таххар, туттаран баран Москвалыыр. Ол Москвалыырын аҕайыннары дойдутугар Кындалга таххар, Болтоҥо Кындалыгар онно биир көҕөн, биир адьалта үчүгэй эмис көҕөнү өлөрөр. Бэйэтэ булчут киһи, балыксыт бөҕө, булчут бөҕө киһи. Ол көҕөнү сиэбэт ээ. Киһи оҥостор кимиэхэ? Дьэ да, мээнэ киһи оҥостубат. Ол биэһин ордуна биэһин сыллардаахха Саха үс религия сырдатааччы кинигэни суруйан ол ол онтон ол ол кинигэни кинигэ уоттаах критика түһэн буруйдаран сэбэлэнэн ким Георгий Прокопьевич Башарин сол боҕуну көрөн Москваҕа тэскилииргэ көһүллүбүтэ. Онно кэһиилээх тиийэр киһитигэр дьэ аһан аһатаары. Бадьаҕардаах улахан дьыала буолбатах да. Уонна тема телефоннуур киһитэ Ильинскэй библиотека кандидатскай үлэтин, докторскай үлэтин суруйан бу күнү олорон киһиэхэ телефоннуур. Бүөргэ дьэ кэллим, көҕөн аҕаллым, дойду көҕүнүн. Оо, бэрт эбит, дьэ дойду аһаҥ аһаабата ыраатта диэхтэр биирдэрэ. Ханна сиибитэй диир. Ону киһитэ эр баҕайы хаҥата суох буолан баран эппит. Иккиэммитин өһө оһох биир киһи бар, онно барыаххын. Ону дьон дьоҕу толкуйдуур, ол биһиэхэ иккиэммитин өһө оһох хайаҕа баар буоллаҕай диэн. Онно этэргэ Александр Сергеевич Пушкин памятнигар барыахха диэн. Александр Сергеевич Пушкин памятнигар күөх от кырыска олорон эрэннэр икки аһаҕа куһулан сууламмыт көҕүн иһэн тураллар. Ити саха литературатын эрэйин кыһалҕатын көрбүт биһи национальнай кадрдарбыт, суруйааччыларбыт ити хайдахтаах курдук бэйэлэрин убаастыылларын, бэйэлэрин ыар нүһэр дьылҕаларын хайдахтаах курдук чэпчэтэргэ дьулуһууларын үтүө холобура буолар диэн мин кини кургуом дьоҥҥо кэпсиибин. Онно Евгений Нигнеев тылбаастаат тылбаастаабытын кэннэ дьон дьоҕулуну быраатса бириэмэ түһэрээри гыммыттара. Ону буоллаҕына сөбүлээбэккэлэр дьон дьаҕаны эккирэтэннэр, дьон дьаҕала алҕаһыыр диэн күн куһат биир балаһатын балаһан тоҕо тобус туора дьаҕыттаах куһаҕан ыстарыйаны уруйбуттара. Ол ыстатыйаны уруйбут киһи икки киһи уруйбуттара. Иванов диэн биирдэрэ Тэкэнтэ диэн аатынан кистэл аатынан баттаабыттара. Ол олор дьэ үнтү үөҕэннэр дьон дьаҕылыны дьаҕылыгар кураата бириэмэни биэртэрбэтэхтэрэ. Онон биһиги олох эрдэ саха литературата самна сылдьар кэмигэр, саха литературата бүтүннүүтэ килиитикэлэнэ сылдьар кэмигэр, биһиги национальнай бэйээттэрбит Кулаковскайдар, суруйааччыларбыт Кулаковскай, Нестроев, Алексей Иванович Соппуруонап курдук дьоннорбут тэпсиллээх сылдьар кэмнэригэр биһиги Государственнай премия лауреаттаах буолуохтаах дьоннор ити курдук сарбыллан турабыт диэн этэн аһарар тоҕоостоох дии саныыбын. Онон Евгений Онегин тылбаастаныыта олус улахан көтөҕүллүүнү биэрбитэ. 1900 Аҕа дойду аҕа туохха туох суол суолталаах сийиэс буолбутай? 1904 сыллаахха Максим Киритаммыл ким Максим Горькай уонна Виктор Сталин сүбэлэрин холбооннор сийиэс ыыппыттара. Советскай Союз Суруйааччыларын Союһун бастакы сийиэһэ диэн. Бу политизированнай сийиэс этэ. Тоҕо ыҥырылынна бу сийиэс суһаллык? Бу сийиэс ыҥырылынна 34 сыллаах билэргэ курдук Германия былааһы Германия былааска сийиэс буолбута. Ол икки сийиэс хаһан буолбутай? 1905 сыллаахха буолбута. Аҕа дойду эрэйтин сэриитин кэмигэр буолбатаҕа. Ити икки сийиэскэ. Онон ким Александр Ойуунускай 1934 сыллаахха Саха сирин Суруйааччытын союһун тэрийэр бастакы историческай конференцияны ыытарыгар Пушкин туһунан ити курдук санаатын эппит эбит буоллаҕына, ол баҕатын толорбут киһинэн бүтэһик тугун олох гениальнай айымньытын тылбаастаабыт кини дьон дьаһала буолар. Онон Полотен Ойуунускай төрүттээбит үтүө баҕата 54 сыллаха кэлэн бастакы сийиэскэ сийиэскэ ол санааны кини дьонугар этэр, саха үөрээччи сыал тоһут туруорар, 37 сыллаахха ити курдук туруорар. Онтон ыла биэһин ордунан алта сыллаахха ол икки сийиэскэ. Алгена Онегина биһи уруйааччыбыт илиитигэр тутан олороллор этэ, килиҥҥэ тахпыта. Бу дьаһайдаах улахан туох буолар событие дии саныыбын. Саха сирэ улаханнык көтөҕүллүбүтэ, хаһыаттар ыстатыйа баҕана суруйбуттара, саха уруйааччы сүрдээхтик онно санаалар көтөҕүллүбүтэ уонна съезкэ баран кэлбит күннүк Ростовтар үһүннэр, онтон да атын уруйааччыларбыт Советский Союз суруйааччытын икки съеһигэр фронтовик Павел Антокольскай бэйэтин оҥорбут акылаатыгар саха поэта Дьон Дьаҕылы Аргена Онегина олус улахан үчүгэйдик тылбаастаата диэн этиитин истэннэр, истэн бараннар оччотооҕу бу музейы төрүттээбит Василий Андреевич Протягинов оччотооҕу Саха дьон суруйааччытын союһун председателэ этэ. Ол киһи ону истээт даҕаны нөҥүө күнүгэр олох түргэнник О Якутский литература диэн туох мунньах ыыттаран Сыры Союһугар мунньах ыыттаран дьэ онно бу национальнай литератураларга Пушкины тылбаастааһын саҥа этаба хааланна. Онно улахан олугу, улахан лиэптэни киллэрдилэр бу саха сахалар диэн ааманы онно дьэ улаханнык билинэллэр. Ону биһи дьоннор дьэ күөрэтин аҕала манна хаһыакка дьэ таһаараллар. Онтон ыла дьэ ити биэһин алта сылтан ыла обком ыытар, кэлтэччи ыытар идеологическай үлэтэ, үлэтэ, үлэтигэр наһаа биһи дьоммутун сабыта түһэр туохтар арыйда кыратык уҕарыйбыта. Ити бастакы олус улахан суолталаах биһи национальнай литературнай кыайыыбыт этэ дии саныыбын. Итини тоҕо эрэ литературоведтар өйдөрө анаала ити билиэтиниэхтэ туох дии саныыбын мен Итинти билиэтэҕэ итиннигэ болҕомто биэрбэт буоллахха биһи тугу тутуохпутуй? Кинилэр аҥардастыы партийнай уураахтарынан эрэ тахсыбыт. Ол уураахтар кыайбыт кыайтарбыт эрэ түгэннэринэн саха литературатын историятын суруйар. Ити кэлтэй ити кэлтэйдээһин. Ити ити наһаа улахан биэрбэ сөптө. Ону аһынан көрдөххө онтон Аапы Бадрасан биэн алтааллаах Успору наследство диэн улахан ыстатыйаны Знамя хаһыакка таһааттарбытын кэнниттэн 62 сыллаах ити ити обкомнар половинчатай ону даҕаны толору тоҕо Колокофетаа нэһилиэстэн революционнай революционнааҕы саха литературатын классиктарыгар сыһыаны сыһыаҥҥа чэпчэтиини таһаарбыттара. Олох толору буолбатах. Олох толору буржуазный национализмтан Кулаковскай онно даҕаны онно даҕаны улаханнык босхолообатахтара. Онон кэнники этаптар ити ону кытта сибээстээх ити охсуһуулар киириилэр тахсыылар буолуталаабыттара. Онон бу Евгений сахалыы тылбаастаныыта олус улахан суолталаах. Аны туран дьэ Ойуунскай олус өйдөөх киһи. Наһаа теоретик киһи, наһаа улахан литературнай политик киһи. Кини курдук дириҥник өссө хорутан үлэлиир киһи атын да республикаларга аҕыйах буолуо дии саныыбын. Ити түгэн ити репрессия түбэһэ охсордуну муннуну аҕайынан ити дириҥник өйдөөбүтүн көрүөн этэ. Кэскиллээҕи. Ити даҕаны элбэҕи туһалыыр. Аны туран Пушкин не этэр дии. Биһи толору тылбаастыахпыт дии. Гениальный. Дьэ хайдах хайысхалаахтык тылбаастыыр эбит тылбаастыыр санааны булбутуй? Владимир Владимирович, ким төбөтүтүн үлэлээтэ, ким сүрэҕи быарытын ыарыйда, ким итини итини туохтаан аста, көрдөһүн. Суох буолта. Бу мин эрэ суруйбут кинигэбин аһайдаллар. Ол биир кинигэнэн биир тума суруйбутун бүтүөхтээх үһү дуо? Ону ким ылбатах буолла? Сайдыахтаах, сайдыҥы ылыахтаах, мин суруйбуппар ити саҕана киллэриэхтээхтэр. Ол, ол тоҕо эрэ пока сорох өттө оҥоһуллубакка турар курдук көрөбүн. Онно ырыра лирикэтин Дьон Дьаҕалы, Эллэй, Күннүк Ырастыырап, Чаҕылҕан, Николай Хаалыһап, Сэмэн Данилов ийин курдук дьоннор тылбаастаабыта 29 сыллааҕы алын кинигэни. Онтон прозаны ким тылбаастаабыта буолуо? Дьэ, прозаны биир киһиэхэ Маайарга сүктэрбитэ. Ол киһи олоҕун былаһын тухары онтон туораабатаҕа. Ону туоран баран өлбүтэ. Ол кимий? Ол Николай Максимович Мичиславовскай Чысхан. Туох Пушкин прозын толорутун бастакы Чысхан Заболоцкай. Вот так. Ити кутаһынан көрдөхө, Евгений Онегин тылбаастаныытын историята саха литературатыгар олус улахан миэстэни ылар уонна хаамай дьоһуннаах миэстэни ылар диэн. Өссө дириҥник киирэн чинчийиэххэ баар этэ. Онтон кэлин бу Пушкин үбүлүөйүгэр тахсылаах 1999 сыллааҕы юбилейга тахсытааҕы кинигэлэр ол Пушкин Пушкина улаханнык туохтаатылар дириҥэттилэр дии саныыбын. Пушкин холобура Петр Денисович Аввакумов Пушкин кэргэнэ суруктарын аан маҥнай тылбаастаата. Сахалар ол суруктара суруктарынан Пушкин лирик быһыытынан өйө-санаата сүрэҕэ-быара хайдах долгуйбутун үгэн хайдах ылынарын иһин бүтүннүүтүн өйдүүр кыаҕы биэрдилэр. Оттон да хаамыы үчүгэйэ баар Ыраахха хаалары суруйбут учуонайбыт Ксенофонтов туга алтан ат туһунан поэматын наһаа дириҥник ырыппытын ити библиотека үлэһитэ Павлова Валентина Николаевна сүрдээх үчүгэйдик булан ону таһаарбыта. Ити 1999 сыллааҕы үбүлүөй аан улахан ситиһиитэ наһаа үлэтэ этэ. Ити, ити докумуон, ити суруйуу диэки көстөр этэ. Ол көһүннэ. Онон биһиги кэлин суруйааччы, кэлин Пушкин ротацияларга наһаа улахан элбэх материаллар таҕыстылар. Ол материал өйдөөн-төйдөөн үөрэттэххэ, саха литературата бөҕөргөөһүнүн историятыгар хайдах курдук улахан үлэлэр үлэлэммиттэрин иһин удумаҕалыыр эйгэтэ баар буолла дии саныыбын. Мин чэ кылгас этиибин түгүтүк бүтэриим. Пушкин туһунан кэпсиирим олус үүнэн элбэх. Аны туран Пушкин табаарыһа Петр Федорович Матюшкин диэн киһи кинини кытта бииргэ лэсиэгэ үөрэммит киһи Халымаҕа кэлбитэ. Ол, ол киһи буоллаҕына манна Дьокуускайга маҕаһыыннаах эбит. Балык маҕаһыына. Онно булун, булунта кэлэр балыгы онно атыылыыр эбит. Уонна онно кэлэн кыһын кэлэн Санкт-Петербурга баһыылка ыытар эбит. Оннук уруйар эбит. Александр Сергеевич Пушкины батарамаарын диэн. Хайа киһи ол үйэ суругу көрөн уонна Александр Сергеевич батарыахтара ол балыктан. Онон Александр Сергеевич Пушкин биһи лаптатын морунун хомутугар үөскээбит үчүгэй уомут балыгы амсайбыта буолуо диэн олох эрэллээхпит. Ити курдук. Онон Александр Сергеевич Пушкин барахсан биһи национальнай дьолбутугар төрөөн, кини нуучча литературатын арҕааҥҥы французскай, английскай, былыргы греческэй төрүттэртэн босхолоон, дьиннээх норуот бэйэтин дууһатын этинэр үөскэтиигэ олук уурбут киһи буолан, биһиги Пушкинтан тииһинэммит национальнай литературанан утарабыт диэн мин бүгүн олох үөрэ үөрэ-көтө этэр толору кыахтаахпын уонна Пушкиҥҥа кини гениальноһыгар наһаа дириҥ махталлаахпын диэн.